Onora ze Rohingya leader protinidhi, e ze 1991 mazé kissú Bangladecor refugee asé, ar ede 2017 salor refugee asé. Tarár zulumor kahani ze hono international conference ba ze hono Rohingyar conference bibinno meeting óile mottor hoteni uçí ken uaye onorar Rohingya zara niki 91 mazé refugee asé, tarare ki Rohingya, onora Rohingya bái boin mone no goró niki? Onora yián koumore ki hoito son? Mosala óilde foila cúrut buzá foribó de. Eçé añárattún refugee hono bana aijja hailla óiye de no. Bout aijja ek sair fañs motto añára Rohingya koum eçé ki óiye? Refugee. Añára zodi ibáre hodún 1991 or refugee, ar hodún 2016 or refugee, ar hodún 17 or refugee, en zodi añára specify gorí félai dite gile, añárar ziyán power asé, yián homi zaibo. Añárattún power ore mozbut gorá foredde tolla, ese añára Rohingya representative in Bangladesh, añára beggún Rohingya bái hísabe dekí. Ó, thík asé, onora añára ze hono zagar mazé voice raise gorí, añára ze hono zagar mazé hotá hoi, Bangladecor mazé zedún refugee asé, beggúnor solution olla añára hotá hoi. Ji, onor hotá buzí faijjí ze, thík asé, onor hotá añára Rohingyar protinidhi hísabe Rohingyar hotá tuli dóri. Ere zehón zulumor hotá hoitó kissú, zulumor zehón, zulumor kahani hoó za, zehón duniyare buzá za, tohón ó itihas ibá ke uçí no aiyé hoidde, yián aró zulum no óibo né, uán zodi 91 salot zulum zodi lamba cómoi háile, yián ká luki zagói. Yián óilde mosala onorattún ekkán ciz buzá foribó de ki, mesal zibá ICJ mazé ehón case óiye niyoli. Ji. Ehón soler, ji, aziya haliya. Há, soler. 12 tarík lóti cúru óiye. Ji, ji. Ere case ki bana 2017 or din soler de hotá? Naki yar age zedún Rohingyare systematically genocide gorí aiccé, fottí hon hon bosórot hoilla hoilla goijjé, hoilla hoilla refugee beggún uiththé. Ciz beci clear, bana 16 17 or hotá uiththé de no, bolke ere Rohingyare Bormar dec azad óibar age lóti zin zin zulum goijjé, 1942 refugee foijjonto, ji, ji, beggún tuli ainné. Ji. Te mani case ye buzar de ki Rohingyar mosala bana 16 17 loi soler de no, yar age systematic goijjé hoó de case ottú buzá zar. Ji, ji. Lekin añárar kissú sodhoron maincé zehón duniyar mazé ekkán noiya ciz óiye, ziyán furan óiye, 91, 92r mosala asé, yián ekká furan óiye manúic, 17 de 16 gín ekkán noiya. Etolla iín ekká bec hotá hoór deri, en mani en no de itarare fora félai en no. Añára yó mumikká zaibar cómot de en no de, bana 16 17 or hotá hoiyum, yar age refugee zin oinna sair fañs motto óiye, beggún fora félai en no. Añára Rohingya homotto refugee óiye, kiyór kiyór zoriya óiye, hon honnot honnot asé. Ciz añára beggún clear goríyo, muúntu yó goijjum, Rohingyar mamalar solution tuaile, Bangladecor mazé zedún Rohingya asé, beggúnolla ekkúnilla solution táibo. Ji, onor hotá kúb cúndor laiggé ze, ere, thík asé, yián kahani de, ere añára yián sual yián gorá giyé de óile, añára zoóñtte ere Cox's Bazar uggwá Rohingya direct platform, ere kintu itihas gín hoçé no, ei 2017 sal specifically hotá gín, e kahani gín nuwa, nuwa mosala gín hoó giyé de, ono zeno e 1991 mazé. Añárar zodi Rohingya báiyain asé, óde zara niki óde onor báiyain, onor leader, tarár itihas, tarár zodi kahani uçé, tarár to kúbi hosto lage, kiyólla buli añára to nize hosto pai, beci hosto pai, ene zulum hái de. To zehón añárar itihas no uçé, añára to Rohingya, añára Rohingya, añára Rohingyar leader zar protinidhi asé dece bidece, tará kiyólla añárar hotá gín no tuli no dóre, óde añárar itihas duror gín, agor gín, fisor gín tuli dile añárar to ekkán monor cánti laibo, yián olla buli añára e sual gán goijjí de. Beci cúkuriya, yián asé human being hísabe. Ji. Onora zeén zulum háiyo, yián bana onora háiye de no, yián añára yó háiyi. Ji. Yián onor gat foijjé de no, añár gat foijjé de. Añárattún uggwá Rohingya hísabe fottí uggwá bái kullu muslimin ikhwan hoó. Ji, Allar nobir hadis. Ji, ji, ji. Toi fottí uggwá musolman bái bái de tolla, fúañti fúañti añára Rohingya de tolla, beggún Arkanor de tolla, añárattún ese Rohingya representative, United Council of Rohingya ibáye honodin, hono thaimot discrimination ziyán onora uggwá question gorí aiccó, ji, ji, edikka activity, edikka hotá, edikka plan añárattún nai. Plan nai. Olekin añára yián besaiyum, honnán hoilé Rohingyar bútore fottí uggwá bái, ze ziyántu fare yíantu cooperate gorí, collaborate gorí, support diyóre, ji, uggwá strong power build gorí, añára Rohingya hísabe, Arkanor koum hísabe, beggúne keéngorí zomin yían añára belong gorí faijjum, yíanolla añára ham goijjum. Ei yían ere, ei añárar hotá ere yían. Ziyán niki óile añára beggín eggúa bái, añára Rohingya beggín eggúa bái, ek gar. Kintu añára itihas uçíke no aiyér, yíanolla buli gorá giyé de. Ziyán niki onora zeén añárar hotá mone rakíban, ziyán niki yar age goli giyói. Samne zeén ei sual ibán gorá no zate, zeén añára bibinno dór fottek añára zaina faille video saiyí, ere añárar 1991 refugee itihas goli giyói hísabe sual yían onora gorá giyé, añára ze samne onora ze, onora hámaka zara niki bidecót asé, tará yó, onora to sual zuab hámaka bosó laibo, onora ere field ot asón de, tará asé bidecót, onora to sual zuab, Onora añárar hotá gín kintu mone rakíba, añára yián acabadi onorattún. Cúkuriya, incállah. Thanks for watching.